Ado meyah pslutuc so kari na ita Seediq, kika dungus na pyahun ka so tnsapah, meyah pprngaw ma meyah mbahang. So quri ka Nanto alang Snuwing, do niqan kingal ka laqi kndalax sbiciq, mkla riyung ka so mbahang ma mnaq hini de ado niqan so bubu rudan. Dhuq saya, niqan mmteru knkawas di. Kika saya mdduwa riyung ka so kari na, ado supu ka bubu rudan meyah rmengo kari na Seediq. Mosa su kiya hari da. Hiya huda. Nari su. Heya de Sumi, supu bubu rudan na, meyah pprngo kari tnpusu, smiling ma cmiyuk kari, kika mmteru knkawas ka so laqi biciq, mdduwa ka so kari na tnpusu. 在家裡的話，我們就平常這樣子，跟他聊啊，聊天啊，還有幫我們做事啊，去拿什麼東西，他都後來就這樣子，也慢慢慢慢地從這個裡面就學到了，是這樣子啊。 Bubu rudan ka meyah tmanga Sumi, so srabu de mbahang kari tnpusu, kika mkela riyung mbahang ma mdduwa ka so rmengo kari tnpusu duri. 他那個時候是呀呀叫的時候，媽媽就跟他講那個母語的話，就這樣子從媽媽這邊學。我媽媽常常說，罵我，她說這個話不能丟掉，一定要讓小孩子傳承下去。 他的口音哈，口音真的是很像老人的口音，有很多很多一些重要的，像我們的母語的生字哈，他都能夠講出來哈。 Tntu miisu yaku. Ini miisu sndali. Miying ku mniq ta pyasan ha, ini miisu sndali. Wasu skari seejiq sapah su hiya. Sumi ta ka mptgesa, mdduwa meyah pprngo kari tnpusu, ado malu riyung kari na, kika wada smruwa ka sapah pyasan laqi biciq, mrengo kari ka 主任, so klali, ado minaq ka sapah pyasan, meyah pprngo kari so tnpusu, meyah smbiyah kari kana so laqi ma tnsapah dha duri, netun so dhuq sapah de, naka meyah pprngo kari, egu ka slhayun dha so kari tnpusu de, maha so tduwa riyung kari dha duri. 如果有了一個良好的環境，小孩子自己母語上面就時常跟他們溝通，這樣吼，他們也就很會回答問題了。家庭跟學校要相輔相成了，應該是這個樣子。 如果老師在問他問題的話，他可以就是很快地知道他這是什麼意思，然後也可以很踴躍舉手回答這個問題，這樣。 Msa kari na 主任, so 每學期 de mosa sapah na laqi biciq, supu tnsapah kana so laqi meyah pprngo kari tnpusu. So dungus na, naka mntena so Sumi, ma tduwa meyah mrengo kari Seediq tnpusu, kisi maha so tduwa kari dha tenu. Snaw na Iwanawe.